So mae hyfforddiant yn cael ei creu gan gofynion y sector neu adborth ymarferwyr a lleoliadau. So mae'n bwysig i hyfforddiant cael ei mynychu mwyn gwella ansawdd, gwella perfformiad i unigolion ag i lleoliadau llawn. Felly ymarferwyr i dysgu proffesiynol nhw, i magu hyder, i cael syniadau newydd a wedyn dod â hwnna nôl i'r tîm. Boed nhw wedi mynychu hwnna'n unigolyn neu fel tîm iddyn nhw wedyn gallu trafod a wedyn gweld pa fath o ysbrydoliaeth maen nhw wedyn yn mynd i rhoi ar waith yn eu lleoliad nhw. Mae'n rili bwysig i ymarferwyr gweld ymarferwyr eraill a trafod yr arferion da sydd yn gallu bod yn effeithiol yn y lleoliad. Wrth rhannu arfer da effeithiol, mae ymarferwyr yn gallu gweld eu hunain o fewn ymarferwyr eraill. Mae'n bwysig cynnal cyfarfodydd staff, fel fod pob aelod y staff yn cael mewnbwn i'r hyn sydd yn digwydd o fewn y lleoliad. Mae e'n proffesiynleiddio'r lleoliad, mae e hefyd yn rhoi cyfle i bob aelod y staff cael ei lais wrth cynllunio. So pan o'n i yn rheolwr cylch, ges i'r cyfle i cyflwyno hyfforddiant yn hun dros teams i ymarferwyr yng Nghymru i gyd. Ac oedd hwnna rili yn awr hanner da i fi cael rhannu syniadau o'r lleoliad i wneud pethau'n rili weledol. Oedd o'n rili neis cael defnyddio'r balchder y gennau yn y lleoliad i rhannu hwnna allan i bawb. Mi oedd o'n rili da i dysgu proffesiynol yn hun a just gweld yr adborth positif yna yn wych. So ges i cyfle i siarad yn fyw mewn cynhadledd, mi o'n i'n nerfus, ond oedd o'n rili da i cael 10 munud i trafod a rhannu fy mhrofiadau i, a just i magu hyder, i allu siarad yn fyw, i gynulleidfa reit fawr, a mae hwnna wedyn di magu hyder fi i fynd am y swydd yma fel swyddog weithredu'r cwricwlwm.